16, next week Wednesday at 1 p.m. ah khan a si lai i Chicago i asylum office ah si lai. Kan nu farual kan pa farual in va kal ding kha si. Cucaah khan bulletin ah langhter rih lomi si kha kha atu zarhpini ahcun a rak lang te cang lai i pumpak tein nan umnak zong ah thlaca kan campiak u law ti kha thlacam thlacam ka vun in cah chih hna si kha te kha atu ah update pakhat a vun um chapmi te cu si. Siseh, dawtmi hna, thil tampi Jesuh nih hin a chim chung thluahmah ko hna. A chim chung thluahmah hna i cu cu hna tampi lak ah nihin cu pathum te tawi tein pathum te kan theih lengmang mi a si i pathum te cu hna pawl cu homily in hmaizar Bawipa nih rem kan ti si le tam deuh zong kan chim lai tiah ka kai tim nain Wednesday kha kan kal lai i zanlei pi ah kan phan lai caah khan e can hmang tu pakhat khat ṭuanvo ka rak pek te lai khan nih khan a rak hruai te ko lai. Tahchunhnak ah Palm Sunday a thaizing i Jesuh nih a tuahmi pakhat te kha kan chim lai, thla kan cam lai, thangṭhatnak hla kan sa lai, kha bantuk te kha si te ko lai kha. Siseh, kha kha Jesuh nih prophet a piuhmi tampi hi maha zei an ti, maha hawking tiah auhmi si. Matthai ngan 24 chung hi Jesuh nih biaphuan a chimmi hna lakah, prophet a piuhmi hna lakah a lianngan taktakmi prophet a piuhmi si ti kha si. E cucu Matthai 24 ah kan hmuh i Luke 21 zong ah kan hmuh i Mark 13 chung zong ah kan hmuh hna. An ṭialmi tete kha aa lawh lawhnak zawn tete tampi um lai i ka rel dih te lai lo, ka chim dih te lai lo. Thil pathum hna hi Matthai, Mark, Luke chung in thil pathum hna te lawng hi ni thaizing ah i ruah tu hna u sih. Na kan khua can kha zoh ko hmanh law zeitindah a um timi kha kan vun hmuh thluahmah cang ko si si seh kha. Cucu a zultu pawl hna nih an hal. Mark nih a ṭial ning in cun Peter le a hoi le ṭheuṭheu zultu dihlak hmanh khan an si lo, pathum pali te nih khan an va but hnawh i theih a duh deuhmi pawl, Jesuh sin in cawn a duh deuhmi pawl kan ti lai cu, an va kal i an va hal. Biakinn chung in na chimmi kha, Jerusalem biakinn chung in na chimmi kha zeitik dah a can lai timi a hmelchunhnak cu zeitindah kan hngalh khawh lai? Rak kan chim tuah. Olive tlang i zan i can an hman lio te ah khan a kehram an va kal i an va ṭhu. Dawtmi kannih zong nifatin te Bawipa kehram ah a ṭhu lengmang mi si ko hna usih. Hallelujah. Ṭhut vialte lak ah Bawipa kehram ah ṭhut hi a ṭha cem. Bawh vialte lak ah Bawipa kehram ah bawk hi a ṭha cem. Hallelujah. Mino hna zong ṭhut vialte lak ah Bawipa kehram ah ṭhut a ṭha cem. Nu le pa hna zong kan dihlak, kan fale kan dihlak Bawipa kehram ṭhut hi a ṭha cem. Cu i a kehram te an ṭhut lio ahcun Jesuh nih, aw a si, ka rat ṭhannak a naih tikah cun mu hitin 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 hi thil a cang te lai tiah a chim chung i a cang ciami zong um, a cang ciami a um i a cang rih laimi zong zeimawzat an um i cu hna lakah pathum te kan chim tuah lai. Number one, raltuknak a um lai. Ram khat le ram khat, ram khat le ram khat i kahdohnak a um lai si. Matthai ngan 24 a hme 6 in 8 tiang ah cuticun kan hmuh kha. Raltuknak a um lai. Cu hna lakah tlawmpal te lawng ka vun langhter hna. Number one, civil war in Burma since February 1, 2021. Atu i hi si. A ngaingai ti lo ahcun Burma ram i civil war hi 1962 in ai thawk cang. Kan fale tampi nih nan thei lai lo i mino tampi zong nih nan thei lai lo. Civil war in Burma began in 1962 and it has been going on till today. Amah belte a zual deuh le a din deuh in a um lengmang mi kha si. Kha e atu lo lo se belte hi cu tu Spring Revolution tiah min butmi a chuahtertu in ka vun chim i kahdohnak kan theih tawnmi lamhla lamnai kan theih nan theih lai tiah ti kha si. Lamhlat i ral an i dohnak, war in the far long places, war in nearby places nan theih lai e ti kha si i khakha atu hi kan ram Burma ram bak ah a cang cuahmah i kannih le bang cu kan rak rat hlan ah khan meithal hi Manipur Theological College i ka ṭuan lio ah hin meithal kah hi a voi khat ka theih si. Ralkap le tapung atu AK-47 ah M16 ah an kahmi bom an kahmi pawl hna kha ka voi khat theihnak si. Sihmanhsehlaw 2021 in cun Hakha bak ah kan thei. Rocket launcher an kahmi pawl hna zong kan vun theih hna. Inn hna a cuai dih deng bantukin um. Ai movie chung i jet fighter in bom an tlakmi tete pawl hna kan vun zohmi pawl hna kan zoh elo tiah movie chung kan hmuhmi hna kha a taktak in kan lu cung in an zuang i timit kuang hrawn hna ah khan bom an thlak chuncung hna ah khan bom an thlakmi hna kha kan mit in kan vun hmu. Jet fighter ruk a rak zuang in kan zoh elo khoi ka dah thlak hnga kan ti tlawmpal ah phung a vun ring ko. Kan hram bakbak ah kan pong bakbak ah khan ral dohnak kha kan thei. US ram in cun a va hlat ngai. Sihmanhsehlaw thinlung in cun a va naih ngai ṭhan ti ko u. Cucaah Burma ram chung zong ah hin kahdohnak a um i cucu military chunta timi Tatmadaw le CDF PDF lawng si ti loin CDF PDF karlak zong ah kahdohnak a um. Kahdohnak a phunphun in miphun phun khat le phun khat karlak ah ram khat le ram khat karlak ah kahdohnak a um lai a timi a chimmi hi a tling cuahmah cang kan ram Burma ram chung bak ah. Cucaah thla kan cam lengmang si lo maw? Chawva zong in zeimawzat kan thawh si lo maw? Kahdohnak. Amah belte Bawipa nih a chimmi cu mu nan i ngaichih rih lo caah nan lung nan khonter rih caah Chin Khrihfa hna kum nga ka chamh rih lai a kan ti. Kum nga ka chamh rih lai kan ti. Cucaah fak pin thla kan cam hau lai mu dawtmi. Number 2 ahcun war between Russia and Ukraine began in February 2024. Crimea a vun ting lio ah khan si cang. Mah in khan cun atu hi escalated into full scale on February 24, 2022. Ukraine a vun kah bak kha si. A kal thluahmah i naite ah truce timi ceasefire chikkhat te an tuah nain Russia President Putin nih a duh ṭhan hoi ti lo. No a ti ṭhan hoi cang. A dai kho ding thil a si lo. Eh, tatia ka ba si World War III zong a duh le tho ko seh ti tiang hman in eh, President Putin nih cun a chim. Kha lamhlat deuh ah kan va thei a si. US ram chung ngaingai ah hin cun kan thei rih lo kha. Kahdohnak a dai kho bak lo. Cun Israel Gaza war since October 7, 2023. Hi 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 zeitik ah dah chanthar ah fak piin ai thawk i October 7, 2023 ah fak in a kal ti si ahcun May 14, 1948 in ai thawk. Fak piin war between Israel and Palestine, Arab nation, Arabic nations kha May 14, 1948 in ai thawk. Fak piin kahdohnak a um. Palestine Gaza Strip timi ah hin cun Hamas pawl stronghold a si. Hamas pawl nih hmunhma an la. Hamas ti sullam cu violence, destruction, killing ti si ko. Thah hna u, hrawh hna u ti sullam a kengmi Hamas. Kha kha ral tuknak kha a kal cuahmah. Chikat te ceasefire cu an ngei nain Israel nih a duh ṭhan hoi ti lo i a phomh ṭhan ve cang. Cun zeidah um rih? War cloud between China and Taiwan. Thong ngaimi nih cun zeimawzat nan thei cang. Taluk nih Taiwan kha a ral lengmang, a ral lengmang, a ral lengmang. Taiwan pawngkam ah che tiah exercise an tuah cang. Chinese ralkap pawl. Mah ah khan US nih zei a ti ve? Taluk nih Taiwan a lak ahcun si kho lo. Ka ralkap pawl tlunkalnak a ngah ti lo. Amah nih hi Pacific pi hi a control dih ahcun si kho lo. Vawlei cungah super power a chuah lai. A ti i US US he che tiah ai thlak ve. A buai taktak. China nih US rak i thlak hlah. I thlak hlah. Aa thlakmi paohpaoh nan cei lai a ti ve bak ko hna. Kha dawtmi zong hman u. Vawlei cungah hin hihi just for example sa ka laktermi an si. Ram khat le ram khat i kahdohnak thawng nan theih lai tiah Jesuh nih a rak chimmi kha atu bak ah hin a tling thluahmah. Anmah chan lawngah a tling si loin kan chan zong ah hin a tling thluahmah cang. Cu nih cun Jesuh a rat ṭhannak chan a nai cang ti hi a kan chim. Number two, pahnihnak cu ṭihnungmi lihnin lai. Ṭihnungmi lihnin Luka a ngan 21 a hme 11 ah kha chungah khan mangṭam zong nan hmuh lai, ngal eu zawtnak phunphun timi zong nan hmuh lai i pakhat te ka lak. Ṭihnungmi lihnin tiah biafang bak ah Jesuh chimmi, Jesuh ka chung a chuakmi dreadful earthquakes a um lai ti se kha. The second sign that tells us that the return of Jesus is near is dreadful earthquakes. Ṭihnungmi linhnak a tlung lai ti si. Kha zoh hmanh u law 2023 ah khan Lihnin mi hi vawleicung pumpuluk i 2023 ah thong 15,600 si. 15,600 earthquakes a um 2023 ah khan. E 2024 ah hin cun 1374 earthquakes. Cu ahcun an record mi hi magnitude a power 5 in a cunglei lawng kha an record. A tanglei kha cu damage tampi a chuahter lo caah an ti i an record lem hna lo kha. Rawhralnak tampi a chuahpimi 2024 ah hin lihnin hi 1374 bak a um li ah hin ṭihnungmi lihnin ti si. Cun atu 2025 zoh ko u law, from January till yesterday, from January till yesterday 2025 lihnin kha magnitude up to 7.7 nai te ni zan tini Kawlrampi a hnin a hrawhtu China le Thailand zong a van hninhtu cun a vun cham ah khan cun a niam deuhmi power a niam deuhmi pawl kha an vun si. Khana vialte he kan kan zoh ahcun tingkhat le sawmli thongkua le zanhnih le voi nga lihnin a um. Tukum chungah hin thla hnih le cheu thla thum ti ko usih. Thla thum chungah hin tingkhat le sawmli thongkua tingkhat le cheu dengmang a um. 149,205 earthquakes in 3 months' time in 2025 worldwide. Lihnin a tam taktak dawtmi. Cu lihnin ṭih a nungmi Kawlram lihnin le bang kha cu zoh ko hna u law kan boza ban i rianṭuantu pawl hna a cimh chih na i chanchuah ding ah ahohmanh an duh hna lo. Chanchuah hna hlah u, phaisa an fir dih lai ti si hoi. Sui le ngun a ngeimi pawl ṭaṭhe pawl hna nih khan an rianṭuan pawl an worker pawl hna kha lengah an chuahter duh hna lo innka an ṭhenh kum hna. Hi kan chawva an fir dih lai an ti hna. Thong kan theih lomi zeimawzat a um lai dakaw. An nen dih hna. Naite ah nizan ah India pa nih bawmhnak pek dingah a rak rami India pa nih ca a ṭialmi kha nan hmuh ko lai. Zeitluk dah ka lung a fak, ka ngaih a chiat a ti. Hi ralkap hna hmai ah rescue rianṭuan le bomb rianṭuan hi cu a si kho lo. Bomb kan duh tuk ko hna nain a si kho lo mu. Burma earthquake victims ah bye bye ko u, va kir ko ning, a ram ah a kir. Khan ha thong a kan um. Lihnin tampi, lihnin tampi a um lai a ti i li an hin thluahmah. Tukum chungah hin thla thum chungah hi zat hi a van hin va si cang ko. Kum khat chungah zeizat dah ai hin te lai chim khawh a si lo. Cu hna nih cun zeidah kan chim? Jesuh nih ka rat ṭhan caan a nai cang timi a chimmi a tling cang. Jesuh a ratnak a nai thluahmah cang ti kha a kan cawnpiak. These earthquakes today once again remind us that the return of Jesus is very near. Very near. A nai tuk cang, a nai tuk cang. Jesuh a rat ṭhannak caan hi a nai tuk cang ti kha a mun kan cawnpiak. Pathumnak, pathumnak hmelchunhnak cu theipi kung cawrnak, thil tampi lakah theipi kung cawrnak. Cucu Matthai a ngan 24 a hme 32 ah kan hmuh i Mark le Luka zong ah kan hmu kha. Kan relmi cacang kan relmi a cung te ah khan si. Cucu a sullam zeidah a si? The rebirth of Israel, the nation Israel. Israel cu BC 521 ah khan Mesopotamia kan timi Assyria pennak hmang in chaklei state, chaklei pennak Israel pennak Samaria ti auhmi zong kha world political map in erase a si i a dir ti lo. One. Number two ah Israel nakin Pathian ah aa bet deuhmi, a siangpahrang hna zong Pathian duhning in rian a ṭuan deuhmi Judah pennak thlanglei pennak cu BC 586 ah Nebuchadnezzar le a general Nebuzaradan le a ralkap hna hmang in a vampang Jerusalem kutnak vampang Jerusalem biakinn in a dihlak chimh dih in hrawh cikcek le meikhangh a si i Judah miphun zeimawzat kha Babylon saltannak ah kalpi an si. 586 te hi ka char. Culan ah BC 605 ah ai thawk cang ko. E hi te hi Jerusalem biakinn le vampang kulhnak khangh kum a si caah khakhan an kal i nation in an um kho ti lo. Pathian nawl an ngaih lo caah an i ṭhengṭhek dih. Nawl ngaih lo cu vakvainak a si. Israel miphun an vakvai, a phunphun harnak an tong, an tong. Sihmanhsehlaw ka mi hna cu ka pumh ṭhan hna lai. Vawlei kili in kan ṭhek hna nak hmun in kan pumh ṭhan hna lai i Jerusalem ah kan kirpi ṭhan hna lai a timi kha a tling i number one a tinnak pakhatnak cu BC 538 ah voikhatnak a tling. Babylon in Jerusalem ah an rak kir ṭhan. An kir ṭhan i cuticun ṭhip li in an kir i Jerusalem biakinn an sak. Cu hnu ah Nehemiah chan ah khan Jerusalem vampang kha an sak ṭhan i Pathian an biak ṭhan, an thangṭhat ṭhan. An i lawm ṭhan, kan i lawm tuk e, kan mang a lo ve, kan mang a lo ve. Jerus Babylon saltannak in Bawipa nih a kan kirpi ah khan kan mang a lo ko e tiah an au, an chim, hla an phuah, an thangṭhat len nain tlawmpal an vun ka milungkhong an si caah zeidah a cang? Pathian kha an hnu an chit ṭhan i Bawipa nih vawleicung pumpuluk ah a ṭhek ṭhan hoi hna. Harnak phun phun an tong ṭhan, an tong ṭhan. Cuticun nation pakhat in an um kho ti lo. Jerusalem pi kha Muslim nih an lak cang. Oh, a cucaah Jew pawl hna nih nihin ni tiang Jerusalem Jerusalem bang pang a hnu lei te ah khan ti hin kut an kut hiti te hin kut an tong i Bawipa kan zaangfah ko lo tiah thla an cam. Jerusalem biakinn chung hmanh ah an lut kho ti lo. Pathian an thangṭhat kho ti lo. Cu ti cun an um. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a chimmi cu theipi kung nih a hnah no te a colh a si ahcun ṭhal can a nai cang ti kha nan hngalh si lo maw? Cu bantukin hi thil vialte hna a um tikah hin ka rat ṭhannak can a nai cang tiah rak hngalh u. A cunglei thil vialte zong a chim i a tanglei thil vialte zong a chim pinah cu ah direct in dengteo in a lang lomi thil atu ka langhtermi hi si. The rebirth of the nation Israel. Cucu zeitikah zanlei suimilam 4 at 4 p.m. on May 14, 1948, David Ben Gurion, the head of the Jewish agency, declared the establishment of the state of Israel. Phup a thanh. Hey, kan luat cang. Aho kan in British government in kan luat cang i state in kan dir cang. Israel state in kan dir cang ti kha phup a that le cangka in cu lio i US President Harry S. Truman nih recognition a pek colh ve. Immediately, the US President Harry S. Truman recognized the new nation on the same day. A cohlan kha Israel pawl an ram ah an kir cang. Thil dang lihninnak thil tampi an um pin ah Israel pawl hi an ram an kir i Israel state a dir cang. Cu nih cun kan Bawipa Jesuh a rat ṭhannak caan hi a nai tuk hringhran cang. Ṭhal caan a phan cang lai tiah kan hmuhsak cang lo ko. Israel miphun an kir cang lo ko, an kir thluahmah, an kir thluahmah, an kir thluahmah. Cucaah Jesuh chimchung bia hi a tling thluahmah cang ko lo maw dawtmi? Jesuh chimchungmi hi bia an tling thluahmah cang. Cucaah dawtmi Matthai ngan 24 a hme 33 ah kan relmi kha zoh hmanh u. Cu bantukin hi thil vialte hi nan hmuh hna tikah caan cu a nai cang. Aa thawk dengmang cang. Aa thawk dengmang cang. Aa thawk dengmang cang. Ti kha nan hngalh lai. Jesuh a rat ṭhannak caan aa nai cang. Aa thawk lengmang cang ti kha nan hngalh lai. Hi nak in cun Maka a ngan 33 a hme 29 hi a fiang deuh chinchin. Innka a phan cang. Mak hi short to the point in catialmi si. Mathai le Luke pawl hi a cece a hmangmi pawl an si. Thil tampi zong an belh chap i a fiang deuh ve ko. I fian khawhnak ding ahcun nain short to the point, short to the point i a chimmi hi Mark si. Thawngtha pali lak zongah a tial hmasa cem zong Mark a si. Ei cu Mark te cu kan rel ka vun rel lai. Mark a ngan 33 a hme 29 ah dawtmi kha vun ngai tuah hmanh u. Cu bantuk in hi thil hna an hung um kha nan hmuh tikah a caan kha a nai cang. Innka a phan cang ti kha nan hngalh lai. Jesuh ai thawk cang. Rat dingah ai thawk cang, innka a phan cang. Innka a phan cang. A pa nih kha innka in leng va chuak cang, order a pek ding te lawng a tang. Order a pek ding te lawng a tang cang. Cucaah cun dawtmi ralring te le timhcia tein um cang hna usih. Zeicah a ni le can kan hngal lo. Jesuh nih vancungmi hna zong nih an thei lo. Mi fapa keimah zong nih ka thei lo. Pa lawnglawng nih a hngalh. Ka pa nih order a ka pek. Now go and bring your brides so that we will have a wedding ceremony here in heaven. Then I will come. I'm waiting for that. Of course, now I'm standing at the door of the heaven. I have finished preparing rooms. And now I'm stepping out of the heavenly rooms, waiting only for the signal to be given by my Father. Jesus said. Cucaah dawtmi an i thla kan hngal lo. Khrih chungah chungkhar member kan tling cio cang maw? Khrih chungah chungkhar member kan tling cio cang maw? Member tling tein kan um cang maw Khrih chungah hin? Family ah kan tling kho men, Khrih chungah kan tling lo kho men. Khrih chungah tling ding in Bawipa nih a kan duh piak. Na nu a bang maw? Na pa a bang maw? Na fanu a bang maw Khrih chungah? Na fapa a bang maw? Na tunu a bang maw? Na tupa a bang maw? Na rualchan cingla hna ta an bang maw? Khrih chungah an bang maw? Na inn chung Bawipa nih thluachuah an pekmi na inn kut in thing in sakmi kut chung inn chung i tlin tiang kha si loin Khrih chungah tlin a cu cang. Jesuh Khrih hi ra cang sehlaw an lak khawhnak dingah Thiang Thlarau in hmetchunh na si cang maw? Jesuh a rat tikah cun amah nih hmelchunhmi lawng a lak hna lai. Amah i simi lawng a lak hna lai. Whoever has the Spirit of Jesus Christ belongs to Jesus Christ. Whoever does not have the Spirit of Christ does not belong to him, and therefore they are not of Jesus. Jesuh Paul nih a chim Roma ngan pariat chungah Khrih thlarau ngeipi paohpaoh cu Khrih ta an si. Khrih thlarau a ngei lomi paohpaoh cu Khrih ta an si lo. Khrih i an si lo. Khrih he pehtlaihnak an ngei lo. Dawtmi ISBC chungtel si riangmang in Khrih i si lo a fawite. Cucaah Jesuh atu hi ra cang sehlaw an laknak hnga ding caah Amah Jesuh nih an hmelchunh cang maw? Keimah nan pastor pa nih hmelchunnak kha cu santlai lo a si. Jesuh na khamhtu nih an hmelchunnak kha a ṭimi a si. Jesuh na Bawipa nih an hmelchunh cang maw? Nupi ṭhit mo thuam in naa thuam cang maw? Dawtmi nupi ṭhitu mopa a ra deng cang hi. Jesuh Khrih nih nupi ṭhitu mopa a ra deng cang hi. Nang le kei a mo ding a simi mo thuam in ai thuam lomi cu lak in hacang rialnak hmun ah hlonh an si kha. Kannih ta mo thuam in kan i thuam cang maw? Khrih chungah ISBC chungtel dihlak kan him cang maw? Khrih chungah ISBC chungtel dihlak kan him cang maw? Biakinn chungah him tiang si loin, motor chungah him tiang si loin, nizan ti ni i tornado i him tiang si loin, kan thlarau hrimhrim kha Khrih chungah a him dih cang maw? Khrih chungah him a cu cang. ISBC pakhat te man kan bau lo nakhnga Jesuh sawm cio cang hna u sih. Hallelujah. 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 Pumpak in mino zong nih nangmah pumpak caah sawm cang. Nu le pa hna nih Bawipa sawm rira a thei rih lomi kan fale hna ca zongah nunnak ah khan sawm cang hna u sih. Jesuh sawm cang hna u sih. ISBC chungtel pakhat hmanh Indianapolis khualum kan si ah state dang i ummi kan si ah kan bau lo nak hnga ding caah Jesuh a rat tikah tantakmi left behind kan si lo nak hnga ding caah Jesuh sawm cang hna u sih. Thlarau ah pakhat si dih cang hna u sih. Thiang Thlarau in hmelchunhmi si dih cang hna u sih. Atu hi Pathian zaangfahnak co can cu dakaw a si cu dawtmi. Atu suimilam can hi Pathian zaangfahnak na co can a si i nihin ni hi khamnak a si. Hallelujah. Nihin ni hi khamnak a si. Cucaah dawtmi Thiang Thlarau hmenchunh rih lomi vialte Bawipa au cang hna u sih. Bawipa min aumi paohpaoh cu khamh an si lai. Whoever shall call on the name of the Lord shall be delivered, shall be saved. Acts chapter 2 verse 21. Joel chapter 2 verse 32. Cucaah Bawipa au cang hna u sih law, Bawipa som cang hna u sih. Cu ti cun kan sawm lai i Jesuh nih a thiang thlarau nih a kan hmetchun lai i a mo ding ah a kan ham lai i cu ti cun ham ciami mo nangmah le keimah nih cun Jesuh a rat ṭhannak a naih tuk cang caah a rat lai ni kha ngangngan ngai in kan hngak lengmang hna lai. Cu kan hngaknak hna ahcun pumpak pakhat cio in timhcia tein um hna usih law Bawipa thi le sa kan hmannak zong nih hin Bawipa na rat ṭhannak can hi ngangngan ngai in ka hngak ko. Na rat ṭhan hlan tiang hi nangmah kan tawn hlan tiang hi na ka cah bantuk tein nangmah hngalh ṭhannak ah ka hmang peng ko lai tiah kan chim phuan rak ko a si cu. Cucaah dawtmi ka rat ṭhannak a naih tikah cun tiah Jesuh nih a chimmi thil hna an tling thluahmah cang i cu hna lakah pathum kan chimmi raltuknak thawng a phunphun kan thei cang i ṭihnungmi linhinnak zong tampi kan thei i theipi kung zong a hnar a cawt ṭhan thluahmah cang. Israel pawl zong an kir cang i state an form ṭhan cang. Cucaah kan dihlak tein i tim cang hna usih law nupi ṭhitu tlangval pa kha timh tawn ding ah timhcia tein ready tein um cang hna usih. ISBC chungtel pakhat te hmanh bau loin nupi ṭhitu tlangval pa tawn ding ah kan mei inn chungah zinan rong cang hna usih. Kan mei inn chungah zinan rong cang hna usih. Cu zinan cu, cu fuel cu, fuel symbolizes the Holy Spirit. The lamp symbolizes your body. Now we need this Holy Spirit. Thiang Thlarau kan herh. Cucaah timhcia tein um hna usih. Cun nihin ni ah a zaangfahnak le a dawtnak le a velngeihnak thawngin kan hman dingmi Bawipa thil le sa ca zong ah hin pum amnak ngei hna usih. Bawipa he i pehtlaih hna usih. Zarhkhat chung na nunnak kha Bawipa rak pe ṭhan tuah. Bawipa sinah chir dingmi, phuan dingmi vialte kha nangmah tein rak phuang law rak i timhtuah tuah. Timhtuahnak kan ngeih chung kan ngeih lio ah hin bulletin chung i langhter cangmi hla in pumpak pakhat cio tein thinlung thlep-auhnak le Bawipa he hawikomhnak biaruahnak kan ngei hna lai. Hluahruaitu le keyboardist nih khan an vun kan hruai lai. Bawmtu Khrihfa upa pahnih hna he khan timhtuahnak kan vun ngei lai.